Chongbarini jorani simi chongbari paibo kwbangma lukurok thwngrwngni kese keni tei bulai toklai samung sitra patimungrok patiwi hasteo tungphlajak tongmani. Phiyaba tabuk khe thwngrwngni halokya sakni manthai soktai mani kok tei swimungno twino sal kolromwi hasteni Tiprasarokni bisingo sanmung sanlai tongmano kitingwi juda juda thairogo police bai chopropjagwi kwbangma satok pitok khlaijagwi nai lengprawi amohai hasteo tungphlajak halok wngwi tongmani. Abohaino mangpili klaimani swrang salobo TISF ni phaisingtwi luajijak Roman script bai Kokborokno swinani sanmung twiwi kaisa choba khlaithani o police bai kwbangma rwngswngnairok butok khlaijagwi sak dukhu manbaikha. Khorokchiba hai rwngswngnairok sak dukhu manmani bisingo kwbangma belai khebo sak dukhu mankha. Amohai sitra patimungrokno sejawi sangrong salo haste gwnangwi bai baksa Kormo bwkhaksani Tipra Mothani phaisingtwi kaisa sejamung himbotok khlaijakha. O salni himbotogo amchaini kwbangma rwngswngnairok Agartala dolio rwngswngnairokno butok khlaimani patimungno sejawi himbotok khlailaikha. বিচার করতে হবে। আইনি সংগ্রাম চলবে। আইনি সংগ্রাম চলবে। No rest, no rest, no rest. No rest, no rest, no rest. Kokborok kokno Roman horop bai chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Roman horop bai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kokborok kokno Roman horop bai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tini chwng Korbok Tripura Motha Block Committee ni pokho theke tini TISF, hingkhe YTF, Tripura Motha, hingkhe boma bodol jotono twiwi tini chwng khadumo panda khaimani main uddesho khe haise 14 June 2023, TISF rao Roman script bai Kokborok bhasha chalu ma khainai hinoi Rajyapal ni thani thangthani brang je deputation thangmani abo kisu brangni uporo aroni police prosason brangno torture khlaikha, bukha, tokha ebong bibhinno brangno khlaikha. Aboni protibad twiwi chwng tini ro Korbok Block Committee ni torof bai chwng tini khadumo panda chwng khlailaikha. Chwng joto samano chini Bharat borsho o under the Eighth Schedule Indian Constitution o 22 ta major language tongo, 22 ta major language, aboni bade 1200 tini language tongo, chuto khato language tongo chini India o. Aboni bisingo 1979, 1979, 19 January o tini totkalin Bamfront Sarkar Tripura Kokborok bhasano ditiyo matri bhasha hisebe swikriti rikha. Abo swikriti rimani 1967 TUJS ebong 1968 TSF, Tribal Student Federation, borang andolon khlaiwi, borang sankha Sixth Schedule o Kokborok, Roman script bai Kokborok bhasha chalu ma khlainai. Borangni dabi tongmani Roman script bai Kokborok bhasha chalu ma khlainai, borang dabi khlaimani. Kintu totkalin sarkar 1979, 19 January o tamo khlaikha, abo Kokborok bhasano dirgho 33 bosor totkalin Bamfront sarkar 33 bosor jabot borang abono Bangla waisa kok, Roman script waisa abono talbana khaiwi tabuk jora hai khlai tongkha. Abo je totkalin sarkar, bishesh kore chini tribal no besi khe chwngno khoti khlaikha. Tabuk hwnkhe tei kaisa sarkar khlai phikha, tini middle o Congress, IPFT jut sarkar 5 bosor thangkha, ebong tabuk hwnkhe 5 bosor tabuk IPFT BJP sarkar phaikha. Borang saka tamo, jeta chini dabi tongmani Roman script bai chwngno ma rinai, borang khe saka Devanagari okhor bai ma khlainai. Abo chini bising, chini borok bising se